Shania Kigozi ori country director wa One Uma ekitongole cyo kuyamba abanifuzi kandi biraryo mjenyu mukuru ogwo kujwara kw'abana batine chwera ababire no bashome by'emikono hari Pidico Islamic Center kaberebere nagira ngo abanifuzi bariyo binji konka abantu nibabarebera uko bakozesa mu makagabo. Mwenabera asobodde manyi wano teri muntu atalina mulekwa mu family munonye abaana b'abantu bammwe mu nnyumba yo mubeemu mulekwa era ayisibwe ng'omwana wo aleme kujja afuuke house girl oba ekintu ekirala mu nnyumba. Omukoro ogwo gukorirwa harumayiro mushanju kaberebero muri Sinziro kandi ugishirwa habebembezi b'edini bebembirwe district Kathwa Isinjiro Kasumu Nsamba aba Afra Uganda abazire hamwe n'abandi bantu twatukirira baganda baffe ne batuwa ebikozesebwa eby'ebyalaani bitwasitula bukolokolo tubireeta bisobola okufuuka entandikwa ahabwo kwenda kutunga omwanya gukombekamo oguru kumara ahabwa abana bakukanya aba bashorereze sente kandi aha hajati Shania abaraganise miliyoni 10 kandi aba Afra Uganda baraganise miliyoni 4 okwatara w'abana aba tugambireho na Shamira Mutesi orukora Pidico ekitongole eki ekyo rukwera kwegesa abana aba abatine chwera tetuyamba abana babuwala bokka tuyambira ddala n'abaana b'obulenzi lwakuba bo twabateeka ku headquarters za Pidico ku ebbombo lokole konde nenebaza ne contribution zonna Mutesa yahananjereza beja bajwire okugumana n'emicwe nina essuubi mu bo nti bagenze gende kansanda basiramule mu mbeera esinga okubeera obulungi nga bakola ddaawa manye nti bensindise majja ga ku ttaka bagenda tebagenda kutuula biidhinillah. Abana bari kwika 52 nibo bashongwirwa mu kushoma Qur'ani na no myoga y'ebyemikono nka ey'okubazira gashakwa na Gudi Fatima.